Mae'r Eisteddfod Genedlaethol ym Pontypridd eleni. The National Eisteddfod is in Pontypridd this year. Mae'r Eisteddfod yn dathlu diwylliant Cymru ar iaith Gymraeg. The Eisteddfod celebrates Welsh culture and Welsh language. Bydd na lot o ganu, there'll be loads of singing, a bydd na un can arbennig yn dod adre I Bonty. There'll be one special song coming home to Ponty. Dwi wrth gwrs yn siarad am ein hanthem cenedlaethol. I'm of course talking about our national anthem, Hen Wlad fy Nhadau. Absolute banger, a cafodd ei ysgrifennu gan ddau bois lleol. Written by two local lads, Evan James. Dwi wedi canu hwn lot o weithiau. I've sung this loads of times. Ond dwi erioed wedi edrych yn fanwl ar y geiriau. I've never done a deep dive into the words. Mae'n agor gyda'r linell. It opens with the line, Mae Hen Wlad fy Nhadau, yn annwyl I mi. Mae hen, this old land of my fathers, is dear to me. Goriad cryf, strong opening. Gwlad beirdd, land of poets. A chantorion and singers. Ac enwogion o fri, people of stature. Oh, celebs. Eigwrol ryfelwyr, brave warriors. Gwlad garwyr tra mad. Gwlad garwyr, caru'r gwlad. Patriots, tra mad. Tra-mad. Diolch. Right, okay, good. Very virtuous. Felly glad garwyr tra-mad, very virtuous patriots. Tros ryddid, collasant ei gwaed. Over rhyddid, freedom, collasant ei gwaed. They lost or shed their blood. Dyma'r crescendo. Ni'n ddysgu tair iaith heddi, boys. Os ni ddim yn gwybod y geiriau hyd at hyn, fi'n siŵr byddwn ni'n belto mas y rai nesaf. If you didn't know the words up until now, I'm sure we're going to belt out these next lot. Glad. Glad. Land, you guessed it, land. Pleidio lwyf im glad. I'm a party. I'm a supporter. I'm true to my land. Tra môr yn fyr. While the sea is a mere, a wall, i'r bir, hiwa, hoff, dia, bai. Dictionary, diolch. Bai, glad, of course it is. Tra môr yn fyr, while the sea serves as a wall, i'r bir, hoff, bai, to this piwa, dia, land. O bydded i'r hen iaith barhau. O may the old language endure. Yes! Yes! I love it! Come on, boys! Yes! So, dyna'r darn fwyaf gyfarwydd. That's the more familiar part. A wedyn mae yna dau bennill arall. There's another two verses, ond na ddim wneud y gwaith I gyd I chi. I won't do all the work for you lot. Google it. Everybody now. Gwlad! Gwlad!